Транспортра ҫул укҫине электронлӑ майпа тӳлеме май пурри нумай ҫынна килӗшрӗ. Пӗрре йӳнерех, тепре кашнинче вак укҫа шырамалла мар. Анчах утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан автобуссенче банк карттисене йышӑнма пӑрахнӑ. Кун пирки калакан пӗлтерӳсем хула транспортӗнче те ҫырса ҫапнӑччӗ. Карттӑпа паян тӳлеме май пур. Ыйту татӑлнӑ теме пулать. Анчах нумайлӑха-и? Халӑха турттаракансем тепӗр хут ун патне таврӑнмӗҫ-и? Кун пирки пирӗн черетлӗ репортаж. ЕТК пӗрлешӳ ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен ҫул укҫине банк карттипе тӳлемелли меслете пӑрахӑҫлама шутланӑ. Ҫак хыпара пассажирсем кӑмӑлсӑр йышӑннӑ. Паян пире транспортра билетпа кӑна тивӗҫтереҫҫӗ пулсан малашне ятарлӑ чек та памалла. Билет ҫын транспортпа ҫула тухнине ҫирӗплетет. Чек вара ҫул укҫине тӳленине ӗнентерекен хут пулӗ. Ку федераллӑ саккунри ҫӗнӗлӗх. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесен пӗрлехи транспортра онлайн-касса пулмалла. Ҫак ҫӗнӗлӗхе хута яма транспорт хуҫисене пӗр ҫулталӑк вӑхӑт панӑ. Унччен йӗркене пӑхӑнманшӑн штраф тӳлеттерессинчен хӑтарнӑ. ООО ЕТК. ЕТК тулли мар яваплӑ общество. Пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре турттаракан организаци шутланмасть. Ҫавӑнпах эпир мораторий йӗркине усӑ кураймастпӑр. Влаҫ органӗсене ҫыру ятӑмӑр. Хальлӗхе тивӗҫлӗ хурав илеймерӗмӗр-ха. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӳрекен транспортра та банк карттипе тӳлемелли йӗркене пӗтернӗ пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен ҫак майсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан автобуссенче те, ытти хуласемпе ялсене ҫӳрекен маршрутсенче те тавӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Рядков.